Welcome to today Fresh Manna. Imagination, 1 Kings 18:43. Later, he come tell him servant, "Make you go look the side wey the sea dey again." So the servant come go look, come come back, come say, "Nothing dey there." Elijah come send am go look again for seven times. Imagination na power wey person get to take use im mind form new ideas, pictures or concept about things wey im eye no dey see, or use mind create something wey never show. Imagination dey help person think, plan, remember, meditate or dream about something wey e never grab. No faith sometimes mean say person imagination no dey work well. As Ephesians 3:20 yarn, wetin you dey imagine? You fit call am fantasy, but if your fantasy no align with Bible way, e no get better meaning be that. Imagination na big gift wey come from God. Na im take resemble God wey dey create things and wey create us. Everybody get imagination. E dey show even for daydreaming, planning, memory, and meditation on God word. Philippians 4:8 talk say make we dey think about better things. People dey talk say your imagination dey hot. Yes, because our Papa na creative God. We need imagination to take live better life. Creativity and invention start from imagination. Wetin you dey read, write or weave for story, all start from imagination. E start from your mind. Person suppose picture am, see am for im mind, meditate for God word until e show for real life. Because wetin we no fit picture, our spirit no go make am happen. Imagination na major ingredient for faith. Hebrew 11:1 talk say faith na confidence for wetin you no see. But we dey see for spiritual eyes and imagination. But Bible talk say make we no dey use imagination for bad things, as im tell us for Psalm 2 verse 1. Imagination get big importance before God. E dey ask wetin you dey see. For Bible many times. So wetin and how you dey see? You dey picture wetin you dey pray for. You dey visualize am for God way and how God go take answer am, or you just dey wait make anything happen? God dey ask you today wetin you dey see. You fit see am, you fit think am. If Elijah servant no see wetin im oga want make im see, rain no go fall. But the servant see cloud wey resemble man hand. How that one take resemble rain wey wan fall? Elijah sabi say, as im talk am for Ecclesiastes 11:3 talk, when cloud don full, na rain go come drop be that. Na small thing fit bring big blessing. God carry Abraham go outside for Genesis 15:5, come make am open im eye to see far. This show say imagination get no limit. So wetin God go fit do no get limit. God want make we dey learn to see far, both for physical and spiritual eyes. For Amos 7:7-8, God come show Amos something, still come ask am, "Wetin you dey see?" So now, my brother, you, wetin you dey see? Wetin you dey imagine? You dey see and you dey imagine wetin God want make you see and make you imagine. You need to picture am before you go fit receive am. Because your imagination na im be the thing wey you go take hold your faith to take bring am come to life. Because whatever you dey do, your faith must work along imagination to see those things wey God don talk about you, wey he don promise you, before e go fit come happen for the physical. Make you come think on these reflection questions dem. Wetin you dey imagine today, e match wetin God promise you? You dey picture wetin you dey pray for as answer already don show, or you dey wait for something else? How you fit make your imagination dey holy, dey follow God word? Wetin you fit do now to make your imagination for Bible come out for your real life? Whatever you do, make your prayer come, "Papa God, abeg wash my eye with spiritual medicine, make I fit see as you dey see. Make my imagination connect with your word by faith." Na Jesus name na I take ask this one. Amen. We dey invite you to prayerfully consider to partner with us to reach more people and to share this message with people. You fit support this ministry by sharing this message for your platforms and with your contacts, or to sow small money into the ministry to help us continue to reach more people for Christ Jesus. You fit follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh MD4. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. Or you fit email us for teamwomenoflight@outlook.com. Your partnership make a big difference. So together, we fit impact life for God kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.